Da, ovo je moja kuća. Ova starudija usred ničega koja se sastoji od jedne jedine sobe, moja je kuća. 4 zida, pod i krov. U ovoj kući živim sa tetom Emom i tetkom Henrijem koji se nikad, baš nikad ne smiju. Tu se nalazi moj psić Toto. On je zapravo jedini koji me spašava da ne posivim poput okoline. Toto, čuješ li to udaranje vjetra? Sprema se oluja! Draga Doroti, mala si djevojčica, znam da nisam ti, baš teta najbolja, stalno poželim tvome srcu bliže prići, al kao da je tebi važniji tvoj psić. Doroti. Ježim se kad čujem vlastito ime. Zašto li je ona uvijek toliko nervozna? Dorothy Gale, prestani bacati tu loptu kao neko balavo derište. Polomit ćeš porculanski servis, a to je jedina vrijedna stvar koju imamo u kući. Ali teta Ema, ovdje je kronično dosadno. I ona je strašno dosadna. I ova kuća je siva i dosadna. Možda je nekada bilo drugačije, ali sunce je nagrizlo boju, a kišu su je isprale. Sada je ona potpuno siva kao i sve oko nje. Čuješ li što sam ti rekla? Ostavi tu loptu i bolje budi malo od koristi. Pomozi mi da zatvori kokošinjce. Uskoro će nevrijeme. Pravo si, Toto. Ovakvu oluju još nikad nisam doživjela. Evo, dok si se ti udostojala pomoći, ja sam sve napravila. A sad, brzo u podrum, uragan počinje. Ali, teta Ema, ja ne idem bez Tota. Dorothy Gale, uragan počinje. Toto! Dorothy, vrati se! Briga me! Čudan osjećaj da više nisam u Kanzasu. Hvala ti. Zahvalni smo ti što si ubila zlu vješticu od istoka. Molim, ja nisam nikog ubila. Nisi ti, ali tvoja kuća je. Ma ne brini, dušice, sve će biti u redu. Sad, kad sam ja napokon došla, da se predstavim. Ja sam vještica od sjevera. Sve su vještice zle. Možda, ali ja ne. Vidiš, ovdje u Ozu stvari stoje malo drugačije. Ovdje ima čak 2 dobre vještice.
Sjeverna i južna. Ali postoji još jedna zla, zapadna. A ova je... To je bila istočna, zla i opaka, ali sada ti to više ništa ne može. I žvakači su sad slobodni. Zahvaljujući tebi, sad smo toliko slobodni da se pomalo nelagodno osjećam. Molim, stolica. Sjedni, dušice, i odmori se. I ja sam umorna, ovdje nitko ne može bez mene. Cijeli Oz je na mojim leđima. Oz. Pogledaj na karti. Ali ovdje nigdje nema Kanzasa. Kanzasa? Pa gdje se to nalazi? Ja se moram vratiti kući. Ali dušice draga, to je nemoguće. Oz je okružen pustinjom koju je nemoguće prijeći. Postoji li bar neka stazica? Pogledaj na zemljovid, pjesak je svuda. Izgleda da ćeš morati ostati ovdje. Ali ja ne želim ostati ovdje zauvijek. Dušice, stvarno mi je jako žao. Oprostite, možemo li ti se obratiti? Naravno, izvolite. Molimo te, razmotri mogućnost da ostaneš ovdje i budeš naša nova gospodarica. Bićemo dobri i raditi sve kako i što kažeš. Pa možda bih i mogla. Joj, ali teta Ema, teta Henry, moj dom, žao mi je. Ja se stvarno moram vratiti kući. Možda ipak postoji netko tko ti može pomoći da se vratiš kući u taj Kanzas. U središtu naše zemlje nalazi se Smaragdni grad. Tamo živi najmoćniji čarobnjak u našoj zemlji. Moćniji od svake od nas vještica. Moćniji od svih nas zajedno. On može sve i više od toga. I ako ti itko može pomoći da se vratiš kući, onda je to on. Kako da stignem do njega? Vrlo jednostavno. Prati puta žutih cigli. Jako je dugačak i zato ne možeš u tim starim cipelicama. Pa, u čemu ću onda? Izvoli. A kad dođeš do velikog i moćnog čarobnjaka, ispričaj što ti se dogodilo i on će ti sigurno pomoći. Taj put
Vidi Toto, pa ovdje ima i strašila. Gle samo kako je smiješno, kao da takvo strašilo može bilo koga uplašiti. Hajde, pustit ćete do njega. Esa! Nazdravlje, hvala! To ja kažem sam sebi, jer mi očigledno nitko drugi ne može reći. Idemo, Toto. Čekajte! Ako odete, opet ću ostati sam, a sve teže podnosim samoću. A da krenemo s početka, dobar dan! Dobar dan. Ja sam Dorothy, a ovo je moj psić Toto. A ja sam Strašilo, što je prilično očigledno. A ko ste vi? Pa, ja sam Dorothy, a ovo je Toto. Boga, pa meni ovo nekako sve poznato zvuči. Pa da, 2 put si nas isto pitao. Ja sam Dorothy, a ovo je Toto. A ja sam Strašilo i jako teško pamtim stvari. Dobro, Strašilo, nema veze. Kako si danas? Ma joj, znaš šta, vjeruj mi, nisam dobro. Jako je teško biti posadjen ovdje. Cijel dan, cijel noć plaši tu neke vrane, a one se mene uopće ne boje. Pa, Strašilo, hoćeš li možda da te oslobodim? Još pitaš? Fati, osjećam se kao da sam ponovo rođen. Samo me nešto ovdje ukočilo. Nego kaži ti meni, gdje ste vas dvoje pošli? Krenuli smo u Smaragdni grad, kod velikog čarobnjaka iz Oza. Meni i Tota će vratiti nazad kući u Kansas. Kansas? Šta je to? To ti je grad, nažalost jako daleko. A što ti kažeš na to da ja krenem sa vama? Pa, naravno da možeš, ali što bi ti htio? Ma joj, znaš šta, ja bih htio da on meni da mozak. Jer kao što znaš, ja nemam mozak. Mene ne smeta ni to što sam ja slijep, gluv, ne vidim, ne čujem. Samo želim biti pametan i razmišljati o nečemu. Pa dobro, znaš, mislim da će te i on razumjeti, pa će ti dati mozak. Stvarno? Kreni s nama. Može, samo ko on? Pa čarobnjak iz Oza. Eto, vidiš, već sam zaboravio. Vještica od zapada, to sam ja. I jedino što mi je u ovom trenutku bitno, da se dočepam crvenih cipelica. Toliko ih želim. A ona mala će mi ih sasvim razgaziti. Vidite samo kako trči i skače u njima. Zašto li je toliko vesela? A dobro, možda zato što je dijete. No u svakom slučaju,
Moram se što prije dočepati tih cipelica, jer ću s njima postati moćnija i od samoga Oza. Stoj! Molim vas, nemojte nas povrijediti. Ja? Da povrijedim? Pa ja u životu nisam ni mrava zgazio. O, jesam. I to sam jedva preživio. Molim vas, budite tako dobri koliko ste lijepi, pa me podmažite. Sasvim sam zahrđao. Kantica je tu. Treba mi samo nekoliko kapi ulja. Znaš šta, Dort, ja ću njega podmazati. Inako i tako mi ništa ne može. Čovjek od Lima, to sam ja. Zla vještica me začarala. Na me čin je bacila i sada hrđa me nagriza. Tu stojim sam svaki dan. Tužan sam i nesretan, pa čak nisam ni podmazan. Hvala vam. Osjećam se kao da letim. I ja sam bio običan čovjek. Da, sasvim sam bio običan. Ali zla istočna vještica bacila je na mene mračni čini i načinila me čovjekom od Lima. Oduzela mi je srce, pa sam zaboravio kako se voli. I moja draga je otišla. Drago mi je, Limeni. Ja sam Strašlo, a ovo je cura i Ker. Joj, ja sam Doroti, a ovo je moj mali psić Toto. Krenuli smo u Smaragdni grad kod velikog čarobnjaka iz Oza. Meni i Tota će vratiti kući u Kansas. Meni će dat mozak. A što mislite? Mogu li ja poći s vama? Jer sve što želim je ponovno voljeti. A kada ga dobijem, potražit ću svoju voljenu i živjet ćemo sretno do kraja života. Pa naravno, onda svakako kreni s nama. Ići ćemo žutom stazom. Baš je mračan ovaj dio šume. Ajme nešto šuška. Ne čujem ništa. Kako se usuđujete prolaziti ovuda? Ponavljam pitanje. Kako se usuđujete prolaziti ovuda? Pa prvo ću krenuti od tebe, Limeni. Pa ti ćeš mi služiti za oštene kanđe. A ti Strašilo, od tebe ću napraviti jastuk, jer znaš kako se mi lavovi voli me zažati po cijele dane. A na kraju, dijete i pas. Glavna jelo i desert, sami se odlučite tko će što biti. Kako te nije sramota? Kako me što? Molim? Kako te nije sramota da ti, toliki, maltretiraš nas nedužna stvorenja? Samo malo. Znaš li ti s kim ti uopće razgovaraš? Ja sam kraj cijele ove šume i kraj svih ovih životinja, a do sada mi se nitko kao ti nije obraćao. E pa navikni se. Zahtijevam više poštovanja ili ću vas sve razderati. Hajde, raskomadaj nas, slobodno. A čekaj, ne mogu. Poremetila me ta tvoja hrabrost i to tvoje nepoštovanje. Kako ti tako malo imaš tako puno hrabrosti? A kako ti, tako veliki strašan lav, si tolika kukavica? Kuc, ko je kukavca? Bojiš li se možda i pauka? Makni ga, molim te, makni ga! Dobro, ali samo ako priznaš da si kukavica. A u redu, priznajem, kukavica sam. Da, do sada su me se svi bojali, a sada je to dio stare slave.
A u stvari, a gdje je taj tvoj pauk? Pa nije ga ni bilo. A kuda ste vas 4 krenuli? Krenuli smo u Smaragdni grad, kod velikog čarobnjaka iz Oza. Vratit ćemo kući u Kansas. Meni će dat mozak. A meni će dati srce. A mislite da bi ja mogao krenuti s vama, da meni da malo hrabrosti, jer znate, ja imam veliku odgovornost prema svojim užajtorima, jer oni misle da sam ja i strašan kročan, a nisam. Pa mogu li krenuti s vama? Joj, znam. Naravno da možeš. Ići ćemo žutom stazom. Opasno su se približili Smaragdnom gradu. A ako dođu do Oza, on će im pomoći da se vrate kući. A ako se vrate kući, ode i moje crvene čizmice. Hoću svoje crvene čizmice! Strašno. Što tražite u Smaragdnom gradu? Došli smo vidjeti velikog čarobnjaka. Potrebna nam je njegova pomoć. Pričekajte, on je moćan i strašan. Ukoliko ste došli iz nekog nekoreksnog ili budalaškog razloga, time opterećujete velikog čarobnjaka, pa bi se mogao naljutiti i sve vas uništiti u trenutku. Ali stvar je vrlo ozbiljna. Rečeno nam je da je veliki čarobnjak. Pa da, baš ga zato jako trebamo. Pa, budući da ste jako dosadni i da i dalje inzistirate vidjeti velikog čarobnjaka, dužnost mi je odvesti vas u njegov dvorac, ali prvo morate staviti naočale. Zašto? Jer bi vas u sjaj Smaragdnog grada mogao oslijepiti. Naočale! Stoj, mi smo čuvari Smaragdnog grada i njegove ekscelencije i radimo, kao što vidite, najvažniji posao na svijetu. Tko ste, molim vas, svi i što ovdje radite? Ja sam Dorothy Gale, a ovo su moji prijatelji. Strašilo, Limenko i Lav. Došli smo vidjeti velikog čarobnjaka, stvarno nam je potrebna njegova pomoć. Slušaj, meni treba dat mozak. Ma naravno, Oz ima zavidnu kolekciju mozgova. Sigurno ćeš naći bar neki koji ti odgovara. Ali, to, brate. A meni treba srce. Ma kakve god veličine želiš. A meni treba malo hrabrosti. Hrabrost drži u velikoj tijeli i baš mi se predila. Sigurno bi mogao malo odvesti za tebe. A meni treba samo jedna sitnica. Želim da mene i mog psa vrati nazad, kući u Kansas. Pojma nemam gdje je taj tvoj... Kak si rekao? Kansas. Čarobnjak ima vrlo važnog posla i nema vremena za vas. Pa, ali meni je sjeverna vještica rekla da mu se obratim. Sjeverna vještica, ti je poznaješ? Poznaješ li još koga važnog? Da, ubila sam vješticu od istoka i oduzela je moći. Ovo su njezine čizmice. Pa ovo je taj Smaragdni grad. Kako je ovdje sve zeleno. Jeste li čuli? Mogu li vam se vratiti? A da, meni treba, mom prijatelju Strašilu treba mozak, Limenku novo srce, a Lavu potrebna je hrabrost. Dobro, toga se ostvarilo, ali što mogu učiniti sada? Ma samo jednu sitnicu. Molim vas, vratite me nazad kući u Kansas. Kansas? Zar ni vi niste čuli za Kansas? Ma jesam. Čuo sam za neku daleku zemlju koja se tako zove. Pa možete li me tamo vratiti? Ti si ona Dorothy Gale koja je oduzela
da nađem tu vješticu. Juhu, stigla sam. Vidi kako sam ti olakšala potragu. Hajde da što prije završimo s tim. Daj mi te čizmice i pustit ću tebe i tvoje prijatelje. Ne dam! Onda ćeš se morati boriti. Pa, ali ja nisam sama. Pa to nije fair. Vas toliko, a ja jedna. Jadna. Dajte, pogledajte se. Mislim da vam nedostaje srce. Ovom hrabrost, a ovom malo mozga. Ili možda puno. To je možda točno, ali mi smo uz Doroti. Dobro, duša. Samo mi dajte čizmice. Ako mi priđete, napast će vas moj pas. Donesi Toto! Koji pas, dušo? Ja ti ne vidim nikakvog psa. Što ćemo ti mi učiniti? Kako to, molim? Što se događa? Što si mi to učinila, ti derište jedno? Pa ja se topim! To, bravo. Daj 5. Finito. Ne? Gledajte. Tko si ti? Ko je onaj? Ja sam Oz. I jesi li usladali? Pa jesmo. A sada si ti na redu. Hajde, vrati me kući. Pa, kao što vidiš, ja sam samo običan čovjek, nemam nikakve čarobne moći. I ne mogu te nigdje vratiti. Ode moj mozak. Pa ti si najobičnija kukavica i varalica. Pa, ja bi ti pomogao, ali ne mogu. Pa, znači li to da ću ostati ovdje zauvijek? Ne mora značiti. Rješenje tvog problema ti je na nogama, crvene cipelice. 3 puta lupi petama i reci kamo želiš otići. Jeste li čuli? To znači da se mogu vratiti kući. To! Jej. Napokon. Možete li njima nekako pomoći? Pa, već dugo glumim čarobnjaka, pa mislim da bih mogao i nastaviti. Mala. Strašilo, za tebe imam jednu diplomu za pamet. Proglašavam te, diplomu za pamet. Da. Hvala poštovani dočetniče. Neće postao pametan. Ovo je prosto osjećaj. Jako se osjećam, prosvjetljeno. Hvala na svemu. Doviđenja. Limenko, za tebe imam jedno srce. Je li plemenito? Je. Slušaj, kuca! Lave. Ti si Lave. Drago mi je. Za tebe imam medalje za hrabrost. Hrabar je onaj ko pobjedi strah, a ne onaj koji se uopće ne boji. Eto, mogla sam se vratiti na početku, ali onda ne bi upoznala vas. Mislit ću na vas. Dom je tamo gdje je srce. S Bogom. Ja sam hrabar, ali kako ću moći sada bez tebe?
Imam sada mozak, te ću moći misliti na tebe svake večeri. Sad kad imam srce, ostaćeš zauvijek u njemu. Zgodom! Ja imam san pronaći grad. Treba hrabrost, srce treba nać. Želim biti mudar, trebam topli dom. Svako nešto traži u životu svom. Al kad slijediš snove, u pravom smjeru ideš, vjeruj mi, na tom putu već ćeš samog sebe ti upoznati. Pronađi put do srca svog. Ja imam san stići dom svom, s prijateljima tražim odgovor. Svatko nešto traži u životu svom. A kad slijediš stube, u pravom smjeru ideš, vjeruj mi, na tom putu već ćeš samog sebe ti upoznati. Pronađi put do srca svog. Ajde, kreni.